tartanata. Nim pierogi z farszem, z grzybów i wątróbki pobudzą mruczenie, wiodące stołownika stołowe zbawienie. Kolejną przerwę święcić trzeba z primitivo, z apelacji Mandurii. Zanim nożem żywo zaczniemy dźgać indyka w musztardowym sosie, zagryzając kaparem wiercącym dziury w nosie, bazylią, czosnkiem, octem. Toast za indyka warto przepić barberą z lżniętego kielicha. A gdy jogurt podadzą z mango, pistacjami, pucharek lodów z bezą, rumem, jeżynami, kończąc to marzenie, co się pięknie jawi, wypijmy gruzina, tęgie saperawi. A do podwieczorku, snując swe filipki, przy Barolo kosztujmy korbocki, łoscypki. Dziękuję. Drugi wiersz. No proszę. To za moment. Uwiedzione. Nie wiem, jak to się stało. Dałem się uwieść rogatej Noemi Campbell. Z jej długich rzęsów spływałem w niekończący się zachwyt. Zachwyt zmieniał się w uśmiech, który zawsze będzie pamiętać, o którym zawsze będę pamiętał. Czym zaimponowała? Powściągliwością w rozmowie i apetytem. W nim wyraża się cały urok życia. Także majestatycznością, arystokratycznym oddaniem się własnemu istnieniu, co dla każdej modelki jest, bo powinno być, czymś jak najbardziej naturalnym. Miss Wong. Piękność lata. Krowa. Jacek czytał wiersze o poecie romantycznym, a ja o poecie optymiście. Aponia w ogrodzie Epikura. Poeta optymista nie cierpi za miliony. Mieszka na dnie kielicha, tam gdzie wygodne dla niego prawdy. W życiu codziennym przyłóż do rany. Nie ma ludzi na zakupach, nie przelicza, nie potrzebuje wyznań. Każda do niego wzdycha. Nawet śmierć przegna na cztery wiatry w obce mu klimaty. Kiedy ktoś zarzuca mu coś nieoptymistycznego, z uśmiechem daje mu z buta. Niech cierpi i za niego. Karusek z lektur szkolnych. Też coś takiego miałeś o lekturę szkolną. Biegam wokół ciebie jak karusek, pies anielki. Wyjem z tęsknoty, nasłuchuję, węszę. Umiem służyć i szczekać wiernie. Ale ty lubisz koty. Kochasz moje zielone oczy, walczysz z uczuleniem. Jak w starożytności, seks, wino, łaźnie, niszczę cię, ale mnie pragniesz. Teraz wiesz, Don, dla ciebie specjalnie, bo mówiłam ci, że będzie tutaj z nawiązaniem do pieśniarzy, do ulicy Szewskiej, czyli do pieśniarzy na ulicy Szewskiej. Będzie tu wspomniany Marek Czuku, nie wiem, czy go ktoś zna oprócz naszych tutaj przyjaciół. To jest, tak jak Adam poprawiłeś, żeby powiedzieć, że polski poeta współczesny, tak miałam napisane. Także natknęła mnie ta lokomotywa taka wystrzelona w niebo wasza właśnie. Pociąg do nieba. Tak, pociąg do nieba. Motto jest, czy pamiętasz dworce naszych rozstań, Boże na ptak? Stało się nieuniknione. Twój pociąg przewrócił nas z grawitacji. Mój był jeszcze w niebie. Odjedziesz. Będę siedzieć na stacji, na której Marek Czuku oddawał się kontemplacji. We Wrocławiu, gdzie jedna ulica wystarczy, by doprowadzić do pasji. Wow. Brawo.
Dziękuję bardzo. Dam to dla Ciebie. Cześć. To pasa. Zawsze na ludzie i sami wczoraj. Jak optymista używa okulary? Tam przyświeca. Z głębokiej szuflady wyjąłem, włożyłem różowe okulary. Marzę. Sam dobrze nie wiem, na co liczyłem, co jeszcze mi się przydarzy. Różowe okulary, mam okienka na świat, pełne nadziei. Okulary różowe, przez lata nie wkładane, przez twardzieli. Lecz gdy je włożymy, lepiej widzimy. Wtedy marzymy, w końcu mamy. Różowe okulary, ma okienka na świat, pełne nadziei. Okulary różowe, przez lata nie wkładane, przez twardzieli. Kiedy już zdejmę te moje okulary, to będę chciał jeszcze wierzyć, że mogę radośnie, a nawet szczęśliwie swoje życie jeszcze przeżyć. Różone okulary, kurzem pokryte i błotem pochlapane. Okulary różowe, szkiełka rozbite, a ramki połamane. Imperatyw. One wszystkie. Ewy, Ewy, Marysie. Jeszcze w fazie prenatalnej rodzą się w szpilkach. Zanim zatrzepocą rzęsami, zanim uniosą się w męskim zachwycie, już tam, w świecie przypuszczeń, oczekiwań, projekcji, rozsiadają się na czerwonych fotelach i fikając piętami, wciskają stopy w kolejne wyśnione buciki na wysokich obcasach, przebierając uważnie w kolorach i kształtach. Inaczej, skąd by się wziął ten powtarzalny zew? Ledwie kończąc lata splecione w warkocze, skakują bez wahania w szpilki. I żeby się któraś ulękła, pochyliła, upadła, skądże? Idą wyprostowane przez nasze serca, wystukując ostrymi końcami ekspresję swojego ja, nie przejmując się tym, że boli. Ze szpilek schodzą tylko po to, by przyjrzeć się nam, leżącym, czy jeszcze dyszymy.
wiersz. Wydział filozoficzny trochę. Ale kończący mój udział dzisiaj w wieczorku poetyckim, bo liczę, że poeci obecni na sali również zaprezentują swoje wiersze. Będzie jam session? Tak. Super. Lekcja mitologii. Zeus założył firmę przeprowadzek. Sam zgubił swój własny adres. Wszystko, co nieważne, przewieźł na życzenie we wskazane miejsce. Autorytet i pryncypia schował pod hałatem. Lubi swoją pracę. Nadal trzyma rękę na pulsie, siłę sprawczą losu. Afrodyta handluje kosmetykami. Na próżności można sporo zarobić. Tajemnicą jej flakonów i pudełek z czarodziejskimi esencjami jest kołyska, w której się urodziła. Wieczna jak przypływ i odpływ. Tiana. Strzeże jej, odwracając uwagę wyzywającymi pozami w rozkładówkach Playboya. Najlepiej rodzą sobie Bacchus i Dionizos. Chętnych do biesiady nigdy nie brakuje. W ich pubach zawsze tłoczno, coraz ciaśniej, ale zawsze wesoło, nawet gdy leje się krew i mocz. Zakryte synonimy wina i piwa. Tylko Apollo odwraca wzrok od ziemskich widowisk. Zamyka się w sobie. Słucha muzyki, paląc hasz, opium, biorąc kokainę. Owszem, pisze. Pisze wiersze, których nie wydaje. Dochodząc do słusznego wniosku, że akademicka krytyka interesuje się wyłącznie sobą. Poczucie smaku ma identyczne z powiedzeniem, jaki mistrz, taki uczeń. Amerykańska astronomia niespodziewanie odkryła ślady Apolla na Księżycu. Podobno zameldował się tam już na stałe. Pewnie dlatego o uczniach jego mówi się księżycowi. I Koda. W zmowie z Dionizosem pije jego rubinową krew, patrząc na Afganistan, Syrię, Ukrainę. Dzień i noc pilnuje, aby mi krwi nie brakło. Jakie to szczęście, że mam tę samą grupę i świadomość, że zabawa, rada chwila, może się skończyć. Dziękuję. Strzygam. Masz jasne oczy i duszę. Ze mną jest inaczej. Kotłują się w mojej głowie ciemne wody. Potrzebuję ogłaskania. Widzisz we mnie walkirię, kwiat paproci. Całujesz z nabożeństwem przybytek lotnych słów i mgły. Nie czujesz, jak rosną mi kły. Tak, no, zakończenie taki optymistyczny wiersz dla ciebie. Wiersz jest bez burki albo sierpniowo. Dla ciebie będę pięknieć. Założę zieloną sukienkę. Każdy kwiat z łąki będzie chciał ją zdobić. Nie zakryję nic więcej. Umaluję usta sokiem jeżyn. Przybiegnę. Rozkołyszą się kwiaty na sukience. Zdejmiesz ze mnie płatek po płatku. Będę pięknieć. Chciałam podziękować przy okazji Dziadko. Wszystkim przybyłym, a w szczególności Adzie Jarosz i Agnieszce Rzębowskiej. No skoro tyle było o urodzie kobiecej, czy w ogóle staraniu się, żeby pięknie wyglądać, to trzeba to docenić. Voilà, maestro. Nie było źle, raz turki się padam przed panią
na kolana, błagam pokornie o wysłuchanie. To nie jest zwykła pogaduszka, ale prawdziwie szczere wyznanie. Pragnę być z tobą do końca świata, razem gromadkę dzieci wychować. I będzie ze mnie przecudny tata. Na pewno pani nie będzie żałować. Tak zgadła pani, to oświadczymy. Powiem otwarcie, proszę o rękę. Dla takiej pięknej i mądrej dziewczyny gotowy jestem na każdą udrękę. Mogę odkurzać, śmieci wyrzucać, psa wyprowadzać i kram naprawiać. Chodzić po bułki, moknąc w kałuże. Kosić trawniki, choć zbyt długa trwała. Widzę, że panią już przekonałem, zresztą zna pani mnie już dość długo. Zawsze o panią się tak starałem, chcąc być najlepszym pani sługą. Już widzę minę zadowoloną, pani otwiera przede mną świat, więc nie odmawiaj i bądź mi żoną. Moja żono. Na kolejnych 25 lat, na kolejnych ładnych kilka lat. To jeszcze finał. Kończymy? To na czym? I potem zapraszamy, ale też ale ty nie, zostać. Ty nie kończysz, tylko my zapraszamy, my kończymy. Potem do poezji jeszcze. To coś na finał dynamicznego musi być. A ty nie lękaj się poezji i pokłoń się nisko. Za to, co nie wiesz, nie wiesz. Za wszystko nic. Za to, tak, poeci się przygotowują. Którzy poeci? Adriana Jarosz. Obecni. Agnieszka Jarosz. Obecni. Ale tu jest więcej poetów. No to wszyscy. Nie wszyscy Polacy są poetami, takie gadanie. Kurna, no. Wszystko w ten sposób. Tam się dzielą, dzieli się naród. Poeci nie poeci. No właśnie. Jak? Normalne poeci, prozaicy. To jest piosenka, która opisuje właśnie moje szczęście. Tytuł jest Moje szczęście, bo zawsze tak się składa, że jak mam grać koncert, to albo złamię paznokieć w palcu tutaj i potem gram tak sobie jednym palcem, albo tak jak dzisiaj potrafię zachorować i gardło mam chore, więc nie mogę różnych treli wykonywać, chociaż adrenalina zrobiła swoje i jakoś to dajemy radę. Tytuł jest pieśni oczywiście Moje szczęście, bo o nim będzie właśnie mowa. Obok mnie szczęście przechodziło, nigdy takiego nie widziałem. Raz uśmiechało się, raz krzywiło. Takie sobie, ni duże, ni małe. Patrzyło na mnie dość zachęcająco. Można powiedzieć, że nawet ciut mi zdrzyło. Zrobiło mi się strasznie gorąco. Nigdy szczęście tak blisko nie było. Machnąć na nie, niech idzie dalej z Panem Bogiem. Gdy pomyślałem sobie nagle, że wykorzystać je mogę, oj mogę.
się do niego śmiało, by nie skąpiło mi niczego i żeby mi podarowało to, co ma najlepszego. Zatrzymało się i uśmiechnęło, choć nie pół słowa nie wyrzekło. Szybko się jednak odwróciło i coś w nogach uciekło. Oj, uciekło. Ale to szczęście, jakie to szczęście, a niech to szlak. No, prosimy poetów, bo my opuszczamy stanowisko i czekamy na poezję. Ja zwalniam miejsce Adrianę Jarosz, bo ona jest bardzo zawsze taka śmiała i ona wiem, że przyjdzie. Zapraszamy Adę Jarosz. Razem z Agnieszką od razu chodźcie i zajmijcie razem. Agnieszko, ty też. Agnieszko, z Adą zajmijmy. Czy po jednym tekście pytam się, bo Agnieszka ma jedną fraszkę. Agnieszka ma jedną fraszkę. Dwa dni później nie muszą być straszne. Ale Agnieszka ma dobre fraszko. To może być w takim razie nie jedną fraszkę. Ja ci wybrałam miejsce, a ja tak zapraszamy. Agnieszu, gdzie jest? To nie, bo ja... Nie, nie, żeby nie robić już... No, nie jest takie proste. Proste. Gorzej to potem poskładać. No to trzeba zrobić świat. Dobrze, dobrze. Już okej. Już okej. Tędy tam, żeby wszystko rozumieć. Przyzwolicie, że... Przepraszam? Nie, nie, nie. Ono trzeba oddać. Zapalcie nad Tatrami latarnie. To będzie pierwszy tekst. Zapalcie nad Tatrami latarnie. Niech się gwiazdy rozżarzą jak dawniej. Wtedy przejrzą się panny skrzydlate w wielobarwnym lśnieniu potoków. Wymyją włosy łopianowym wywarem. Rozczeszą kosodrzewinowym grzebieniem. Potem siądą przy brzegu i zaplotą wieńce z kwiatów rysy. Gdy przyjdzie pora, obsieją śnieżnym ziarnem hale i zamkną góry w szkle. Te, niczym szarokapturowi mnisi, odmówią przedwieczną modlitwę ciszy, a potem zbiorą plon. Zapalcie tatrzańską latarnię, by duchy gazdów nie błąkały się po niebie. Chociaż słyszą z łup cokowe granie, to nie widzą mlecznej drogi, ona prowadzi podpiotrowe dźwierza. Pilnuje ich brunatny harnaś, łagodny niczym mgła nad szatanem. Światło z latarni sprawi, że za cieniem pójdzie człowiek. W załomach skał schowa niepokoje, niepewność i pragnienia. Nad szczytami drzew furtki do nieba. Wtedy przemkną tacy jak Azrafael i Szemkel, bez strachu suną się po grotach jodeł, potem z sieczką, rojem, walami niespiesznie podążą w kierunku świnicy lub lodowego. Może przystaną na którejś przełęczy i popłynie psal kłusowników hen ku Dolinie Pięciu. Zapalcie.
a świt zacznie wszystko od początku. Niewidomi zobaczą kolory, nie tylko nocy. Głusi usłyszą szepty nim, limp i cisów. Nieczułych wzruszą korony rojników. Nikt nie uplecie do jadowych wieńców. Tylko zapalcie latarnię. Jeszcze jeden, ale to muszę szybciutko znaleźć. Sekundka. Może modlitwę sztety. Daj nam, Panie, czystą zieleń nieskażoną parchem gniewu. Pozwól wrócić na Dbannicki potok, bo tam niczym śpiący rycerze drzemią fundamenty zapomnianych historii, snutych niegdyś przy zimowym piecu. Zanim Ignat zerwie owoc, będzie pieścił korem pooraną bardziej niż skóra dziada, ale nie win go, Panie, bo grzech w nas. Wokół cembrowanych studni staną południce, by ze swoich pszenicznych warkoczy spleść sznur życzeń. Potem zanurzą go w żywej wodzie, wyciągną cebrzyk, napoją wieś spragnioną życia. Wysłuchaj, Panie, nienabożnych kołomyjek. Zawierają mniej fałszywych tonów niż niejedna wielogłosowa świątynna kantata. Głupotę cuchą zakryj. Zamknij oczy cerkwi na niegodziwości i nie każ, Panie, za grzechy ojców. Wtedy ludzie przypomną sobie smak soczystych sztetyn. Ubierasz życie w złote słowa, a ono zwykłe, proste. Melodię swoją także ma i nut mu nie ubywa. Ma swoją jesień, miało wiosnę. Czasem fałszywy akord weń się wkradnie. Czyś to planował, czy też nie? Choć chciałeś walca na trzypa, za zgrzyta, wszystkiemu winny jesteś ty. O nie, czasami to kobieta. Znawczyni amatorów gór. Brała facetów. Jednych na górę, drugich na góry kotletów. To muszę Państwu powiedzieć, że Agnieszka wydała kilka tomów fraszek i właśnie je prezentuje. Świeżość uczuć. Świeżością uczuć zachwycił Pan panią domu. Kochanie, kupiłem ci kawałek świeżego salcesonu. Czułe pytania. Zapytał czule mąż swoją żonę. Kochanie, mielone zrobione? Godne obchody. Czczę kolejne małżeńskie rocznice, kupując coraz szersze spódnice. Wersja dla pana. Małżeńskie rocznice czczę godnie, kupując coraz szersze spodnie. Coraz dłuższe szelki. Nawet najnowsze cudowne diety z jędzy nie zrobią super kobiety. Obrażona, odłącza, łącza. Wnioski i ustalenia. Ustalenia pokonferencyjne. Żony też mogłyby być kadencyjne. Zakaz powtórnego wyboru. Ja tylko chcę powiedzieć dwie moje takie, jedna właściwie fraszka, drugi tekścik luźniejszy. Pożądanie. Żądanie po. I drugie, różne są oblicza poetów. Różnią się między sobą i jedną literą od petów.
z ziemi do nieba. Ziemski padł, dół, padł. Upomnienie. Kliencie Avonu, nie perfumuje się jak tu zgonu. Płata za pochówek. Leżenie w cenie. Epitafium błazna już nie kwie. Nic wiecznym snem śpię. Dziękujemy. Następnie się szykuję. Mamy zrobimy przerwnik a propos tutaj wypowiedzi odnośnie rocznic małżeńskich i tych spódnic coraz szerszych. Pieśni okolicznościowa. Gdy za wąski stał się pasek i za ciasne jest ubranie, to nastają straszne czasy. Trzeba zacząć odchudzanie. Koniec wizyt w McDonaldzie. Osierocić trzeba piwo. Pa! Mówimy czekoladzie. I rzucamy też pieczywo. Tu użyłem liczby mnogiej, bo do odchudzaczy grona w ramach akcji Solidarni dołączyła szczupła żona. I powstała dosyć dzika, między nami konkurencja. Kto zje z talerzyka mniej mięsa albo innego mięsa? Cała odchudzania akcja trwała rok i dwa tygodnie, ale gdzie tu satysfakcja? Ciągle mam za ciasne spodnie. A najgorsze w całym trudzie, przez żywienie nie najlepsze, zamiast mnie choć ciut odchudzić, żona wpadła w anoreksję. Anoreksję! No poetów nie ma. Są. Mamy. Mamy tu dwójkę poetów. No to? Pierwsza osoba z dwójki poetów proszona na scenę. Jeden jest. Mogą dwójkami. Jeden jest. No to dwójkami. Omar, słuchajcie, to jest niespodzianka. To jest mój przyjaciel Omar z Mosulu. Tylko, że tu proszę o muzykę właśnie, nie Omar. Improwizacja. Ale to może razem pójdą, co? Bo tutaj mamy taką poznaną przeze mnie też właśnie. Tak, pardon. Chodźcie. Także idźcie najlepiej dwójkami, tak. Tutaj przyjemnie. Zapraszamy na scenę. Omar, kiedyś się tak mówiło, nie? Głośnik. نامت الأحلام على جبين المساء نامت الأحلام على جبين المساء وغطى السلام أرجائي فإلى أين المسار إلى أين المسار بين أحلام آمالي تطوف بين أرجائي فسلام على السلام وسلام غطى كل أرجائي وعادت الروح حبا
تبلى بألف كلام فيا دمعا تناثر فوق الجفون ويا سلاما غطى العيون ويا موتا لاحق الأحلام والغصون غطي غطي بالسلام أيام غطي بالسلام أيام أيا دمعا يسافر ولا ينتهي يحاول الكلام ولا يكتفي بالسكوت ولا يكتفي بالسكوت ولا يكتفي بالسكوت يسافر الوقت بين أحلام يعود ولا ينطفي يقول كلاما كبيرا وبالحروف يقتفي فاقتفي من الكلام في يقتفي وسافري معي إليك خذيني واعطفي اعطفي على المتعب الحزين وغطي العيون والجبين وقولي ما شئت من الكلام سلام سلام على كلام غطى الكلام سلام على تلكم الأيام سلام على ما قيل سلام على ما سيقال بين عينيك يقول الكلام أياما يقول السلام يقول السلام سلاما ويوما يعود يعود بالورود يعود بالكلام يعود بالسلام يعود No to jeszcze raz, kurna, translator. Nie było za późno. Nie, no, super, super. Dzień, dobry wieczór Państwu. Wianka Kunicka-Chudzikowska, znana, o ile znana, jako pobrudzone szminką, to Kosia wie. Samotność. Samotność przychodzi wcale nieproszona. Nasłuchuje pod drzwiami każdego szelestu. Bo w ciszy czuje się po stokroć swobodniej. Nie znosi radosnej muzyki ani telefonów. Akceptuje romanse i płaczliwe wiersze. Uwielbia te ze smutnym zakończeniem. Chętnie czyta stare listy i ogląda zdjęcia. Rozsiada się wtedy wygodnie i czeka. Aż obrazy rozpędzą myśli, przyspieszając oddech. Podchodzi znienacka i zachłannie całuje. Matczynym gestem przytula do piersi. Obiecuje dozgonną przyjaźń i lojalność. I że nie opuści nigdy, aż do śmierci. Rozciera pościel, wiesza gwiazdy w oknie. Atmosfera się robi naprawdę miłosna. Przylega blisko ciałem, wpatrując źrenice. I czeka na decyzję, czy ma pójść, czy zostać. Wrywana na tablicy. Sens. Sens burzy duchowość ludzkiego żywota. Zawzięcie niweczy wyjątkowość chwili. Zdmuchuje ulotność niedopowiedzenia. Pragnie dowodów, by się nie pomylić. Nie chce domysłów czy czczych dywagacji. Nie chowa się nigdy pomiędzy wersami.
unika etykiety, sztywnej dyplomacji, kocha pragmatyzm z jego walorami. Gdy coś stanowi, to nie chce podtekstów. Rozpisuje równania aż do obrzydzenia. Liczby, znaki, wyniki to najbardziej lubi. Natychmiast znajduje błędy w obliczeniach. Ma w nosie intuicję czy czyjeś intencje. Potrzebuje logiki, bo ufa jej szczerze. Nienawidzi miłości, zna jej konsekwencje. Wie, że gdy nadejdzie, złoży go w ofierze. Kiedyś przechodząc, trafiłem na życie i zostało tak. Kroki w lakierkach mi wytyczają codzienny szlak. Ale gdy spojrzę na chmury, serce do nich rwie. Chyba serca posłucham, jeszcze się chcę. Jeszcze się chcę. Jeszcze się chce malin w chruśniaku, co tak kuszą nas. Jeszcze się chce przygód na szlaku, wyruszyć już czas. Ale gdy krawat zawiążę, to tak bardzo dusi mnie, że zapominam, że czegoś chcę. Że czegoś chcę. Że czegoś chcę, mówi się trudno, bo taki świat. Może kiedyś jeszcze się zmienię, może za parę lat. Ale te chmury i serce tak strasznie uparły się, żeby kusić i mamić, więc czegoś chcę. Więc czegoś chcę. Więc czegoś chcę, choćby na zapas, póki się da. Jest tych chęci coraz więcej, każdy to ma. Ale lakierki i krawat tak mocno trzymają mnie, że chyba wiem, na chęciach skończy się. Skończy się. Kiedyś przechodząc, trafiłem na życie i dobrze mi tak. Może inni jeszcze odnajdą swój życia szlak. Mój życia szlak. Słucham. Idę cichutko przez gąszcz zdarzeń. Wciąż pytam fatum zamglonego. Jaką mam drogą dojść do marzeń? Oczy doświadczeń wilcze patrzą, gmatwając proces oddychania. Jak zabić kruki, nim osaczą ciała połacie niezdeptane? Jak je nauczyć niekochania? Przeklinam wszystkie sępy myśli, co krążą nad padliną smutku. Miłość więźniarką humanizmu, zabijać skora go do skutku. Dostałam od niej 1000 razów, w przepaści tkwiłam bez miłości. Wiem dobrze, jak wyciszyć oddech, by się nie poddać na miłości. Drogi panie, którego nie było, piszę do pana z pretensjami, bo nasze życie dziś wyśniłam,
Mieliśmy domek pod lipami. Nie wiem, kim jesteś, jak wyglądasz, lecz zachowałeś się jak złodziej. Przyszedłeś we śnie i ukradłeś przetrzymywane serce w chłodzie. I teraz nie wiem, gdzie cię szukać. Ono gdzieś samo i rozpacza. Choć nie ma ciebie, mam twą duszę. Już rozpisana droga nasza. Gdzie jesteś, drogi, i co czynisz? Kogo w ramionach swoich skrywasz? Jak mam ci teraz to przekazać, że tu bez ciebie dogorywam? Zrozum, że gdy cię już poznałam, zaczęłam przeogromnie tęsknić. Bo choć znam duszę, chcę też ciała. Mam jego dotyk już w pamięci. Dziękuję bardzo. Najpierw zaśpiewamy, tak? Tak, tak. Bardzo proszę. Piosenka później, kochanko.